Kram, cang kram. Nyah, nyah. Ya, ulian awak ibu, Gung. Nah, sing engken gamelan boleh banyak, yang penting semangat tidak pernah hancur untuk mekemit malam hari ini. Cara ngigel di kulkas sana. Cek ngenceh biasanya 5 menit, bepragat tengah jam, mitbit makelo. Wis tumah. Barang dadi bekecot. Cek nempil gini. Astungkara, sueca Ida Betara. Natar Sari semakin top dan semakin luar biasa. Yuana sing suut-suut live. Ngayah masang penyor. Yang berpikir ane live tuh bin pidan masang penyor. Tapi astungkara konyang kompak niki ampun. Ane dini kan majaket raga madoplang amat sombong lu. Nah, sing engken yang penting kapica galah ngaturang ayah niki 2 hari ngigel. Oh iya, Gung. Gelem kayak ini, Gung. 2 hari ngigel. Tanggal 3 mai, tanggal 4 pesu. Malam hari ini kita bergaul dengan Betara saja. Ngulingi telun tuh. Usah hidup Betara lu ngupah. Yang buang minggu bergaul jak Betara. Gengenang hidup Betara nyejer jumah bin barong tedun, bin barong tedun. Oren bungut betek ngamatir teh jak bija gitu. Spiritual minggu ini. Tapi tiang jujur orang tiang mempertanyakan itu Betara, sekarang Betara ini ada gitu. Ngoyong itu dingin tuh Betara dingin. Kok tiang abang saput? Nah itu kan turun membawa saput untukku. Terus betulah ngecer awake. Boleh ajak konane mayikan oleh misalnya. Bu, ke ngija, Bu? Ke pura, Pak. Tuh ke pura suud. Wih, kengkene gitu, Bu. Bapak sedang kontra aja Ida Betara. Liu san Ida Betara jadi kalau. Iya, milah kalau ngai-ngai pelinggih nih. Yang mau berpikir. Liu san kalau tiang ngai pelinggih jadi. Kengken Ida Betara memanakan. Meni taksu siap matalu. Jani buat nenem talu nih. Tapi nenem kalau memanakan itu. Oh, siap tuh gitu kurang. Mau stres otak ini. Makanya aku nak berpikir hidup di Bali jani. Yadnya ngedenang. Mayadnya ngeliunang. Pemangku ngebekang, sulinggih ngebekang. Tetapi angka bunuh diri tetap terbanyak di Bali. Ada apa dengan Bali? Banjir ugane jang ditegah-tegah banjir. Gunung Agung banjir. Gunung Tangkuban Perahu Denpasar banjir, Gunung Galunggung banjir, Danau Tempe justru meliah-meliah saja. Kenapa banjir meliah saja? Kalau yang inget-inget aja, boleh kerjaan ini apa sebenarnya ya muni ini? Coba pikir deh, gitu. Yen sing ulian subakti itu kemudian kan semengan megadang. Iraga kalau ditongosin, iraga mau bahaya mah itu. Biar kalah, yang penting mau bahaya hari ini. Nah, kayaknya dia kaku, kan nampi pipisnya canggih lah. Anak hidup tuh. Busan jero mangku takon, Pak Sengap. Gagal nggih, udah nengken gagal tuh. Ini hadap jadi. Wah, ya saja ini meli-meli nyong, kan ini nyong. Iya. Iya, aku jago. Dia nak komen tuh cekap. Nyoh apa itu? Cek nyoh, yang penting nyoh, pang sing nyoh hidupnya. Nyoh kalau hadap jadi. Mengkelu-mengkelu daksina kalau hadap. Terakhir pelinggih kal adep kéto. Nyama di kapal kudang pelinggih adep to. Sugih adin. Makanya jani raga ngadep munyi lan bareng-bareng nunas ica ring Ida Betara sané ngadeg ring ajeng, dumadak dumadik jagat Bali ngemolihang kerahayuan lan kerahajengan, iraga tetep nyidang pakedék pakenyem. Ini salah satu bukti Ida Betara gén semeton. Ida Betara dengan riang gembira. Itu kali di riang maksudnya. Sangat darma itu. Ida Betara di darma. Wih, gitu. Ada legu jang lah. Ini lah kain. Cang bubunter cara céléng semprot cara babi asap di balik. Makanya Ida Betara kan masemeton tangkil kajeng Ida Betara iriki ring saking riang darma begitu masemeton sareng Ida Betara di Manik Gunung. Masemeton sareng Ida Betara di Taman Sari Kapal, masemeton sareng Ida Betara di Betara saja masemeton. Kenapa kita sari tamu tidak pernah akur? Harus akur. Pang sing kena di Bali jani. Cicing ajaka ngorta, misan puikina. Biasa to. Cicing adan cicingnya Agus. Ada cicingnya Putra. Gus, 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 Gus. Ya, Agus, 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 Agus. Oh, cicing adané Putra, cicing adané Michael. Panakné madané Blotong. Jujur to kadang-kadang ngajak cicing ngorta, ada sini, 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 gitu, sini, sini. Ngejek luung, jak misané puik. Nah, di Bali gitu. Makanya pidan cicing di Bali melumar. Bebas bergaul. Ané ngubuh pules jumah karena cicing adalah alarm. Jadi nggak nih cicing nih alarm. Ada tamu deket cicing membangunkan. Pules di kamar kayak ngongkong cicing, oh ada tamu deket. Oh, hei, hei. Oh, tamu deket. Asal gue nyama deket lén kongkongan cicing. Hei, hei. Nyama deket kena banget. Cicingé bidané. Yén ada nak kal ngirim cetik bayi pasangan sandikala cicingé asal boningah munyi cicing sandikala hati-hati nika. Nak ngirim cetik bayi pasangan sandikala kerong-kerong. Sandikala. Sangkala ada satu di satu nih. Raksasa Hiranyakasipu sing mati lemah, sing mati peteng, sandikala mati kanaman panugrahan déwata. Betén cacapan umah, sangkala ila-ila dahat ngoyong betén cacapan tiang orang jak nadong bilang, do ngoyong betén cacapan sandikala nyén ulung genténgé nasib. Seken do betén cacapan ulung. Sesekenan dengan munyi sengaja. Yén ada cicing petengah peteng jam tengah 11, tengah 12, tengah 1, kanti tengah 2, to asli nak nguruk liak. Karena galah kali kita luung ngeliak. Liak. Asal nak mati, lén munyi cicingé. Ambulan betul. Cicing, orang cicing sengapné bungutné bungut buron ya. Cicing munyin, tuké munyin, cecek lengkap. Ah, munyi semut tuh kalah. Udah ngaku nangis. Yén munyi semut, yén semut, semut, yén kalah, kalah. Nggak kujang sampai kalah kan payu monres yang penting bahagia. Oh, masuk lah seneng. Monres ngadep nyuh cek payu. Di sisi leluhur, semua betara dini. Mun leluhur jumah-jumah sing ngigel, maksudnya ngijang leluhur ya semua. Suksma aja Ida Betara dan pemedek sareng sami sané hadir riki. Ini adalah sebuah pembelajaran dan berkah untuk kita bersama. Karena jujur tiang orang, gumi jani nak kéweh ngadanin. Niki madan gumi Kali Yuga. Tapi sebenarnya adalah hari ini adalah gumi Kerta Yuga nih. Apa deh ada? Yén pidan mara Kali Yuga ngalih makan kéweh. Pidan makeneh ajeng bé siap harus ngubuh siap. Di otoné tampah, di odalané tampah, ditu kan mang ajeng bé siap. Jadi setiap hari bé siap. Telepon 14042, teka McDonald. Pidan iraga bunguté nguber siap, jadi siapé nguber bungut. Jujur tuh, ngalih kurenan kéweh pidan. Jani aluh. Micet teka. Kemudian ketong teka pancen ini. Kanti beser teka dangdangé uyang. Nah, kéto guminé sangkala iraga ka pura bin jebos tatkala Ida Betara pacang seda napak pertiwi, perlakukanlah Tuhan seperti kita memperlakukan Tuhan yang sesungguhnya. Pang sing iraga nedunang Ida Betara seperti hiburan. Umah dangé begaé pengumuman. Nedunang Ida Betara, jeg konyo ajak sawira tedun Betarané masolah. Sami nyakupang lima nunas ica, pang guminé slamet, rahajeng rahayu, duaning Ida sampun sida napak pertiwi, da lekah mai Betara jauhnya. Ya, cara hiburan Betarané. Bang, YouTuber gén ngerekam, pang ngancan lais, isengap gitu. Nah, rekam-rekam lah, rekam-rekam. Nah, nyuh lais liak gitu. Ah, kalau nak jagi raga jani né lan bareng-bareng melajah jauhnya cek orang generasi mangkin nak kéweh. Kéweh. Tapi kéweh né perubahan sistem otak né berbeda. Makanan berbeda gitu. Yén pidan nu lagi ngajeng bubuh, ngajeng nasi, aluh ngajeng ngoto, bang papakan nasi. Ah, am. Dan deh. Gak, gak, gak. Jadi panahnya kita, ah, ah, amat, Pak. Sekiraku. Amat beler panak, nyamin panak jange, panak sampi dong, beler. Apa makanan ini kita pada nu, kéngkénang pidan. Pas mulai kadang kurenan jange nak kena hepatitis A, sakit kuning. Ya, ke rumah sakit tuh. Dekat panaknya, "Pak, ini anaknya infeksi, Pak." "Jangan dikasih ASI ya, kasih susu saja." Wih, paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Susu Bengko gitu-gitu ke supermarket. "Nggak ada, Dok, susu saja, susu apa gén?" Sing ada susu apa gén? Susu taken mana ada gitu. Bebas, susu sampi tadi, tadi. Bengko kabeh. Uling satu hari ngajeng susu Bengko kanti 4 tahun, jani jejer sampi. Ya ngorto gitu. "Makan, Dek." Gitu. Anak sampi tadi. Iraga berat berpikir mikirin gumine jani. Makanya yén ngelah jani kéngkén pianak lan upapira sareng sami yén madué anak, mari kita jaga bersama-sama, berikan pendidikan yang layak kepada anak, berikan pendampingan kepada anak, biar anak menjadi generasi penerus kita untuk mewariskan seni dan budaya niki. Bukan nyak ilang dingin lah. Bin, dudus, kai dudus, bin. Lain empat-empat angkan kai gong, bro. Nah. Nah. Iya, itu, nah. Udah ngejengit gitu. Iya. Sanggar Wiro Dekorasi. Ini di situ Wiro Dekorasi, SSD Banjaranyar. Nah, kamu lah dibungut sama kali. Sama kamu dibungut sama kali, dibungut kamu. Siap sangkur ngetengkur kadén kukur bakat jagur malah kabur. Lu ngintip gambar biasa. Apa ya, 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 ya. Ya. Oh, kiriang, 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 anak. Oké, Nang, oké, Nang. Iya, usah nyemak di dalang, nggak boleh. Oh, kéto, pang kéto, pang kéto, mara, pang kéto, mara. Wah! Laksananing Sira Sang Hyang Mercuta kaya mangké. Ayo, ayo, ayo. Lan pada medabdab, pada medabdab, medabdab. Maca déwék, maca déwék, Nanang. Hot, hot. Wah. Ada banget, ada banget. Oké, oké, oké. Pang ilang di ginjangan, Hot. Kenyang, oké, ketemuan, Hot. Ganti sing suwur-suwur. Kénkén carané nyuwedang né? Kan bawahnya aja sih. Tadi banyak orang yang ada. Ada penabuh nyonték sih. Terus nyonték kan? Oh, ini mau latihan, latihan aja pakai main slot. Bisa soleh. Tapi lén dekorasi tumbén tuh. Wih, kedis metingah di bunga mikir deh. Ini masang lampu tegak itu. Jan. Berdua. Ke bulan dah selampu. Usah sama kancing. Sak sekekalah. Nih, coba. Apa usah? Itu gedé, ntar gedé, cina. Tuh, coba tinggal. Nih, kan mau biasa dia tepuk. Nih, Bu. Perselingkuhan antara punyan gedang ajak punyan biu lah, adalah sangat cucuk. Sing kéto. Man? Perselingkuhan punyan gedang dan punyan biu. Kén kangin dadi jukut arés. Dibuat oleh Nang Aris. Hebat tuh. Jamuné lu masih di penonton. Lu nak Betara sing mulih-mulih tuh. Sing dia udah mulih tuh Betara, oi. Coba aja uli anu sih nyén ngoyong dini. Jangkrik sama sih krik krik. Nah, itu Betara kadung, kadung itu sangkep di pura. Hah? Cik, kumaha kan? Man? Bakti? Hah? Bakti. Bakti. Bu itu. Hah? Bu. Oh, ya, itu, anu, galak-galak. Di galak-galak. Man? Lalu di rumah, kalau narangi bubarang, cang. Yang bubar? Yo, baru buka gedong itu kerang lo, jak barangnya saling delik di kadong. Nah, buka ijak dua saling delik deh, kan? Jelema lengah, ija ada Betara ngidam orang ci, apa namanya, barong idam. Benernya kan, aku nak jatuh, saling delik, saling delik, ya. Ada keto. Tapi ada kan nak sing ada nak, duh. Itu. Ada. Oh, gadang sing di Kalau nyaman partai kan lah timpal gagal pedalam saja. Matiang lah. Tuan ni gadang tuh perwakilan dari PKB. Oh, iya. Tuan yang baju kuning ini nguntul tuh. Dari Golkar tuh. Tuan di samping gadang tuh. Oh. Ini warnanya oranye tuh. Perwakilan apa? Tuh uling di Hanura. Cang di Semut. Lucu di Semut. Ada yang duduk kan, anu, ini sampai dia mati jadi. Kewah mati yang sengap. Oh, maksudnya kan? Biasa mau pejabat Betara tuh bujang mati. Jang Betara, jang orto, jadi jalan buang Betara. Sini buang Betara? Sing. Wah, suud magama itu. Iya. Wah, apa alih di pura sini buang Betara? Tuhan, sing nawang. Bagaimana kamu beragama? Sing nawang Tuhan. Tawang, tapi sing tepuk. Tidak pernah merasakan. Sing. Wah, ini, Mi. Iya. Ini nih. Apa? Usut nih, usut. Ini nih. Tamu, he? Tuh. Oh. Ini dong. Terus? Oh, mana usut? Tuh, tuh. Nah, kan. Nih, ini kan ada nih. Lulusan. Nih. Tuhan. Oh, kan bisa ngerasa. Luar sana aja nak kamu. Ramé cang sekali. Dong halo sih cang orang Betara deh, Tuhan melinggih di karpet nih. Men Tuhan ada di mana-mana. Mengisi setiap ruang dan waktu. Oh. Makanya di Bali itu segala sesuatu upacara menggunakan nyuh. Nyuh satu sa, balura. Kenapa menggunakan kelapa? Apa karena kelapa? Karena kalapa itu dalam bahasa Kawi disebut atau dalam bahasa Jawa kuno disebut dengan kalapa. Kalapa itu? Kala itu waktu, pa itu ruang, kelapa adalah simbol ruang dan waktu, simbol alam semesta. Oh, kenapa sing pidan kelapa anggon di semut? Kalapa ruang dan waktu. Karena partai saya waktu itu jelas kalau pakai kalapa, partai saya daluman. Gede, gede. Eh, tapi cing orang gitu saja. Nggih. Tuhan ada di mana-mana. Tuhan ada di mana-mana. Ada cang singgah ke kocokan. Betara gini sih. Betara Siwa, Saraswati, Brahma. Di perlak nggih. Oh, ini dulu, dulu, dulu. Iya. Celuluk, rangda, bocok, gitu, kencang, kan. Orang nak jani cang mau berpikir liwat di bypass, di bypass di Suwung. Oh. Isi Drupadi Cafe, Drupadi muka kafe. Sing kéto ada ane tau. Liwat ke jalan, ya, apa namanya, Imam Bonjol. Oh. Krishna oleh-oleh, Krishna oleh-oleh. Liwat ke Sesetan jasa kuras WC Indra. Dia Betara Indra bukan. Coba berpikir kan ini. Makanya cara pidan tahun ingat cang pidan tuh. Ingat. Mau balik TV. Hah? Film Mahadewa. Mahadewa ingat. Wih, itu Betara Sangkep. Itu Sangkep. Main sinetron. Ada tahu anjing? Mahadewa tuh begenep misi Krishna, Siwa, Indra, konyang itu. Men? Bener di Bali sana nyén gitu. Sing gitu ngomong-ngomong masalah film, oh. Ini cang bangga aja ibu-ibu nih kari nonton nih. Iya. Demen mau balik ini. Oh, ada ini seni tradisi. Yé, yén gumi dini apa buin persayang-persayang itu ané ada di sejepak jagat Bali ané Ida Betara Kajeng nih. Konyang cinta seni sing itu ngudiang kesemengan megadang. Sing cara kurenan cang jumah. Kurenan cang kan? Oh, iki sing nawang pidan masan film India, film India apa Bali? Menék drakor, drama Korea apa Bali? Jani dracin, ya, uyak dracin nang semangat. Oh, baat kurenannya. Ya, Pak. Dia misi dacin sih. Ada dracin. Drama Cina. Oh, benar, Pedro sing nyidang ayah maya ke Cina berangkat. Angkir ke Cina. Ben, Pedro main drama di Cina. Sing drama gong dracin drama Cina nih ada tuh, ada aja aplikasi nih, Snap apa chat apa Melolo gitu tuh. Apa sih? Kurang cang saya mau beli keto. Karena selalu sering mau balik drama Cina ya terobsesi. Semua orang dikira CEO. Kurang cang. Ini tukang parkir liwat, "Bapak CEO menyamar ya." Cang kok keto aja kurang, eh? Engken. Bapak CEO ya, nak daso gitu. Oh, CEO daso tuh. Tuh, len, oh, tuh. CEO tuh. Baru kan onyang nih megaé kadén CEO yang menyamar termasuk cang kadén CEO. Serius? Mau genep cang kagén. Kalung joda, tas. Beliang kalung joda? Hah? Beliang. Mahal. Iya, pidan cang maan meliang kurana pidan ji 38.600.000. Nu jani? Jani, Bu, menék harga masih 2 juta. Oh. Pipit pipuan bin lagi, Pak, kalau mama hijau tuh. Bakat dadiang ban tuh, jamu tapi tuang. Bang uang tuh kalung tridatu selalu kaget tuang. Ji kuda bilang beli? Tridatu kabeli ji 38.600.000. Gedé dah, Bu. Lumayan lah. Ini mahal sih beli. Cang baru ibi ngordan kurenan beteka dunia sumbangan. Juga dah. Lu ada sekatali. Toko emas aja. Di Shopee. Itu pangang lu yang kurenan mekelona. Ada gitu. Yang tuh angon ketelun kayak bohong belum. Dah mau kurenan cang ulian uyak drama Cina. Milah hanya ngordo cang dagen kene sing dang meliang. Keto sing dang meliang uyut ikut bisa go. Moy. Bocor cang ada ngajak yo nagih kalung joda sing meliang. Nagih tas moji sing meliang. Kebaya Prancis sing teko. Milah semilang liwat nak kena gedeg basang. Ya sing ngerti ya sing kena nak wani. Si soal mah timpal hantu tuh. Apa tuh? Dedemit. Sing jadi dedemit makanya ya pang ngerti ya liwat nyekel sinir bang lagu Cina. Nyen gede. Cang. Bisa. Iya jelas. Ya liwat kode kegedean. Di sisi ngorto wangi cang. Nyang batang cang sing ngelah uang. Kalung joda tas moji cang sing nyidang liang. Ulian gaén cengé tukang. Magenep ja tagih nyi, makejang tagih beliang, cang tusing seorang CEO. Kangwang, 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 kangwang nasibé pinang. Misi bé gerang, wang, wang. Yén sambel bawang, wang, wang. Pang sing cara dongkang. Urang cang begedang. Iya. Kangwangé jani, nasibé pindang. Yang penting ciang ningkang. Nah, nah, coba kumpul lah, gua. Gua mesti baygon nih. Gua mesti baygon. Ya, tunjel, kaé tunjel. Tapi yang orang-orang nak lu coba ledakin, ada perbedaan dari zaman dulu jak zaman jani. Jelas, ya, umah beda. Sangat berbeda. Ada gitu. Pidan nak luluh, pidan jani boya tua. Nak luluh jani. Sing kéto maksudnya. Maksudnya? Gaya duduk seorang wanita jadi meliana. Oh. Ada yang tangkil kejeroan dari 100 wanita, 99 masila besik yang matimpuk. Gitu. Oh, apa kadang rana padahal kan pidan pembesar kan. Iya. Pidan. Lir, manipuan, bisang-bisang ibu negak ya kalau nasi cok. To madan tata lungguh. Nah, tuh. Ya nak ke pura ada tata busana. Benar. Ada tata lungguh, ada tata wacana, ada tata laksana. Tuh, harus nawang. Harus nawang empat tata tuh. Tuh, bu, yén ci kal negak, mau ngatur sembah ke pangubakti, adané asana, sikap duduk yang Asana. Baik. Oh, benar. Yén sikap duduk yang baik seorang wanita namanya bajra asana. Bajra asana. Matipuh. Matipuh. Sikap duduk seorang lelaki yang baik adalah sila asana, masila. Masila. Ini aja kan mah. Wah, itu lén, itu cang sing ngerti itu apa ya sikap itu. Matimpuh sing, masila sing, matajuh kuala ke samping. Ini pura di muka. Sing ngerti. Apa tuh? Asam urat, asam. Dibangunnya tawang. Iya. Sudah Google Map. Iya, tuh. Coba putar balik. Sing ngerti. Tuh, tuh, tuh. Di Kanjeng Kidul tuh. Orang mau tajuh, dia masila, dia sama timpuh tuh. Cang asal benepuk pakaian gitu, seragam gitu tuh, cang inget tuh, cang. Ugané kan udah lagi puyang. Heeh. Mungkin di bypass tuh, cang. Jadi nak negak tuh saja tuh menyenci. Iya. Menggandeng kan asing bisa jadi cerita pidan. Ya, menggandeng pidan kan dia nak lo, menggandeng pidan. Menggandeng lo sih udah ningkang. Oh, jadi jep ningkang. Ada mangku, rombongan mangku. Hah? Wah, ini mangku lanang mau baju putih, mau jaket putih, mau sandal putih, mau udang putih. Begitu buka helmnya, helm putih. Begitu mangku istri di belakang, lengkap. Mestrait putih. Wah, cekrek, gampang pelitan, jek seranoman. Jek morerot, menang angin di bypass, jek konvoi, anoman menang angin, putih-putih, kok nyampe putih. Wah, kena, wah, putih. Ané paling parah, tawang. Iya. Jéngot mangku lanang. Menggebras berisan ke belakang. Mangku istri belakang, "Pak, pak, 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 pak." Orang nak jani sing ada, nak nu mau menggandeng cara gitu. Zaman, jani zaman tuh. Tapi itu pilihan. Jadi sing inilah zaman ya nak menggandeng ke samping gini. Hah? Karena olahraga salah. Olahraga, ya. Yén pidan kenapa sulinggih-sulinggih umur panjang, mangku-mangku umur panjang? Kenapa? Dia melakukan yoga semenjak baru lahir, baru bangun, Hah? Sampai itu menjelang makolem. Cén contohnya tuh. Yoga nih. Oh. Pidan WC sing ada di kamar. Mana dia? Di depan. Matangi di kamar. Hah? Sang, kurang jangan, oh, sang. Oh, kurangnya bang apa teko tuh? Sang, jangan apa lah, sih. Kurang itu. Kurang jangan. Iya. Tak uni ya, ala kurang. Oh. Gua bawa tak payah, ya. Oh, payah. Sama ya, ah. Hah? Oh, as payah. Nu dua payah, ya, weh. Hah? Kan kurang jangan. Kurang jangan. Ini kurang jangan. Orang jam 7, weh. Jam 7? Ayo, ke pura. Ke pura. Lo mau payah, ya? Oh, payah. Tak apa ya, ah. Oh, nggak mau pas ke pura. Sing idang ikuangan pas anggon. Wah, ya. Tak apa. Ya, ah, nying, nying. Oh. Nying. Sang, sang, sang. Nying, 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 nying. Oh, panak bikul. Sang, nying, nying. Apa tuh? Nying. Orang cicing yang nying, nying, nying. Kéngkén carané mamunyi cungih kéto, Mang. Tadi apa aja, Mang? Bener-bener, ya wajib apa nih? Kok bisa dua sih wong ngitungnya, Mang? Iya, latihan, iya, latihan. Carane, carane. Iya, latihan, Mang. Adi, uling awal sampai akhir nyak bilah tuh. Nyak pas tuh di sini, kayak carane deh. Ya, ya, ya. Ya, oh, jahe, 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 minum selesai. Sing, adi bisa nyak lancar munyi cungih gitu. Bisa latihan, Mang. Nyak cungih asli, nah, no. Eh, Pak, banyak nih jejak tengah. Oh, biin cungihnya tuh. Nah, kan yang mana, Pak? Ada nggak ingatnya menyumih munyi sekarang? Lengkang nyumih, Pak. Masa? Aok, nyowe, nyowe. Kayak ngentut nih cungih. Piut. Busan, busan no bangkes cungih. Iya. Di belakang. Dingin-dingin kan, kan dingin. Yen nak len no bangkes kan len. Hasik. Yo len. Enten. Anyip. Oh iya, tau. Berarti cikal bila tau, Mang. Ayo, ayo. Apa sing? Mara dingah, Cang. Ya mau kokoan, kada cang nak munyi dongkang dulu. Cang kokoan masih mara. Enten. Wih, cang kan baca ci yang yo lem kokoan. Enten. Noh, noh. Ayo, cang, cang sing milok, cang. Hah? Mau main cang dokter. Oh, mau ke dokter? Mau. Enten. Ah, mau, lo mau anu jangan bengek munyi ya. Mau. Bungut kuangan tuh kan bengek. Sing, bungut kuangan cuma suara, kuangan. Oh, sing. Satu, satu. Lebih baik kuangan bungut soalnya kan ngajak ajutan. Hah? Mobil RO apa? Apa? Ngajak ajutan. Ini orang Cianyudang, Cang. Saya nak ngajak ke buah, ke buah, ke buah, yuk. Oh. Saya nak gang buah tuh. Saya nak ayu itu, fuck. Di orang fuck, sing cungih. Wangi mau. Iya, orang jelek-jelek, fuck, jadi hilang cungih. Menah, mati munyi ya. Tidak kurang tuh, anjir. Man, man, kayak orang cing, orang cing. Man, man, ke pura. Ujang ke pura. Oh, banyak tak ni, Bu? Mata orang jak lamat kan peling dia. Kamu munyi nang lawat. Warung nao. Warung nao. Warung nao. Nang munyi nang lawat. Wah, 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 wah. Terus dia munyi rangda tuh. Dia mau. Munyi bebek. Bener-bener ya, banyak. Oh, kurang sih jam 7 ke pura. Oh, jam 7 ke pura. Jam motor. Ayo, oh, yang payah gimana? Oh. Jangan punya ah. Hah? Oh, nganggo tas. Wah. Oh, nangin-nangin mah, jangan. Mekelung, mekelung itu, mekelung itu. Mekelung itu ngajang. Oh, nangin-nangin mah, eh. Iya, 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 iya. Sengaja, oh. Sengaja, oh. Jangan, eh. Oh, udah ngangken, eh. Sisi ngerti munyi, sisi, sisi. Kan, kan? Acang. Oh. Lo, oh, udah jangan. Inang, inang. Sing nang, nang. Yang payah, ya. Oh, payah. Ya, apa ya? Ah, oh. Kayak, oh, apa, pura. Apa, pura? Sing aja, oh. Oh, gitu. Tangain. Oh, sini yakin? You in the fuck. Apa? Dia masih juga hujan. Kayak, oh, lo, lo. En. Oh, oh, kurang sih. Ini pesawat, ini pesawat. Weh, ini pesawat tau. Itu, yo lah, munyinya gede, kasih ngerti. Kasih ngerti. Weh, ini pesawat tau. Iya, bongkar ini pakai cuan itu. Kene carane. Iya. Bi 6 bulan, umah cange nah. Iya. Kalau ndak cang bungut sih. Langsung cang kira tuh desa Pasupati diajang setiap kene bawa tangkil bocah, ha, mau di barong bocah. Sekarang dia masalah tuh. Bukan, jangan. Kengken, kengken ngomong jak kurna. Lalu. En. Si gedek di boknya bunyi. Sebuah ngorcong kalau gedek tuh. Wah. Tadi bisa kayak kurang cungih, oh. Enggak, tuh. Ya, si cungih sih nyambung. Coba, coba ngomong kurang. Lalu. En. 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 Cungih kurang, cungih kurang, eh. Cungih. Biasa, biasa. Oh, tak kurang jangan nyungih. Ada yang kurang kan nyungih. Ai. Ayo nih. Kuning pas kurang yang jemah ceko. Hah? Wah, rajin dia membantan, sing baca membantan. Aduh, bisa. Di sing, Bang. Ah, yang kuyon, eh. Inggih. Yang banten. Hah? Begitu. Trauma, ya. Dia mau banten trauma. Kurang, kurang yang banten, sing banten. Lo! Kang Udan, oi. Sing jang nih. Oh, tak ingat kamu banten? Kamu banten? Ah, salah ci nak mau keluung nunas ijo sing baang ci kéto. Jang. Oké. Bebanten. Begitu. Aturang jangan di makaryang guru. Hah? Ratu makaryang guru, tiang aturang jangan makasan makasan mengeraraan. Betul itu makaryang guru. Betul itu. Pesaut. Ikeken. En. Oh, menyung nih. Itu ada Betara Guru. Awak ya. Kan beleran ngomongang Betara, ci bin lebih beler Betara kok udah cumi. Kabrek tahu nyanyung nih. Maksudnya kan? Iya, lengkap macam bunga lah nyungi hak apa lesnya tuh macam. Oh, berarti kayak kurang sih gitu. Oh, bukan aja ke pura. Nggak tahu pura. Ci negain gitu maksudnya. Oh. Apa hao? Ci negain hao. Eh, saya nggak tahu ya. Oh, ngaden. Oh. Oh, ci ngandeng ke pura. Oh. Begitu. Oh. Dapat di pura. Siap dong lihatnya. Jangan siap. Lihat jenengnya. Apa lihatnya? Ayo, dapat di pura udah siap dong lihat. Apa kesiapan? Lu ngidal ya, aja. Lu ngidal ya. Kurang sih ya. Bisa ngidal nah. Bisa. Nak ngayang ngidal ya. Ngidal apa? Nak yo nak ngayang, nak ngayang ngidal rejang. Oh, ngidal rejang. Rejang apa? Nak yo ngayang ngidal rejang, nak rejang rengeng. Hanya kurang mange oh ngidang ngayang ngidal rejang nengkleng. Sing. Kurang ngayang yo oh pura milu ngayang ngidal. Ngidal apa? Yo oh ngayang ngidal rejang rengeng. Oh, ngayang ngidal rejang rengeng. Sing. Nak ngayang ngidal rejang rengeng. Nyenyo nyenyo nyenyo. Rejang rengeng. Oh, ya. Oh, bisa ngidal. Oh, bisa ya. Eh, nak di pura. Nak langsung ya oh ngayang ngidal, nak ngayang ngidal. Hah? Nak ngayang ngidal. Nak rejang rengeng. Rengeng. Itu maksud gua. Nah, ya. Aduh, di jauh lu ada nyelekak. Sing, kan kurang cange. Hah? Ya, oh ngayang ada nyang rengeng. Bener. Suat ya, oh ngayang ada nyang rengeng. Nah, ya. Oh, bedak ya gitu. Sing, nah, nah, oh, oh. Oh, duduk, negak. Oh, negak. So ngayang itu rejang rengeng, negak. Oke. Oh, anak ngayah ya, anak ngayah ada yang rengeng. Heeh. Suat ya, oh, ngayah ada yang rengeng. Rengeng. Nah, ya. Negak ya. Oh, nah, suat, oh, mau mati. Aduh, kéngkén ada bisa mau mati, man. Nah, kéngkén sih ngomong berita sebot kéné. Lu nak tahu hidup kurang kere. Udah mati. Sing ada ngengkeng, ngengkeng, ngengkeng. An kurang yang oe. Ngayah yang ada yang rengeng. Suat ya, oh, ngayah yang ada yang rengeng. Nah, ya, suat, oh, mau mati ya, asal. Tadi bisa mau mati, nak kéngkén ada. Sing, mau mati, oh. Tak musmo, musmo. Musmo mati. Musmo. Om nyak nyunyi nyom. Muspo maksudnya mati. Cang, sing cing oto ngajak iya. Adin cang baru nyambung cang. Ada sini, Cen. Yan balik. Malah Adi yan balik, Cen. Yan Adi cang paling jani ke yan balik dan gawe di pom bensin di Latu tuh. Di Latu tugas. Ah, ini mah topong di Bupocok tadi mau masker tuh. Ané sing kan buka masker tuh. Coba Adin cang. Si Adi dong. Cang nak tuh cungi. Makanya masker, wah, ini di igel di sange, ya gua ngapain mek, main, oh, melem bojok. Melem bojok. Sing bani muka helm. Ya, sing. Melem bojok buka helm, sing bojok itu. Iya. Gitu. Adin cang pas tugas. Tugas. Ini Adin cang. Woi, gitu Adin cang main, oh, oi. Nggih, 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 gitu. Iya, gitu. Main, oh. Wih, hebat ya. Hebat. Metekep bungut Adin ci tawang cungih. Maksudnya? Cungih, cungih, cungih. Sing, lengis, lengis, lengis. Nah, cungih tuh. Eh, nih, nih, nih. Cungih. Begitu Adin cang masaut gini, yo, yo. Bukan lagi Ban Suno. Sing, kuda, kuda. Masaut ben Mang Eo. Iya. Pung, pung, pung. Begamel ya, pung, pung. Adi megamel. Man. Pul, pul, pul. Pul, pul, pul. Nah, cungih, pung, pung, pung. Adin cang langsung mujang selang. Buka masker dong. Hai, ngoyek nih, ngoyek. Bocah ngejar, lepas reuni cungih jadi gitu. Gitu. Ngoyek, ngoyek nih, ngoyek. Redep Mang Eo aja muka helm yo. Nggih, Mak. Oh, Mak. Anda sangat luar biasa. Saya bangga punya teman seperti Anda. Nah, bos baju itu, maciri itu, nih. Marang ci arah ati wakil bupati impal ameh. Ci demen nundur macan cungih. Oh, macan apa? Macan cungih sing nyaong. Bener-bener, mancing ngomong. Ya, enak, ibu ngomong, eh. Nyén ajak ci ngomong. Oleh makan malu yang mau oleh makan malah oleh jenang nih. Dong aja. Sorry, sorry, Mang Eo, sorry, sorry. Sombong ci mara terkenal tuh nek si Radi. Sorry, Mang Eo. Siang. Nanti jelek. Menah, banjir. Nah, Mang Eo dia gitu, peh. Iya, iya, nah, itu berbicara sama orang. Coba oleh jangan. Yang ngelingi itu. Memang ku. Ampun, boleh cicilan udah semangat nih kan? Dalam kan. Yang ngelingi itu. Mangku. Rayu. Eh, campah ki orang sih, Bo. Udah mangku car banggol ke Betara. Halo, wih. Ya, soalnya itu berdua belum tahu saya ini siapa. Si Mang Eo uling Pejeng Gepokan. No. Men yén ci sing. Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak cungih. CEO menyamar. Lepaskan mulutmu. Tidak bisa. Biar semua orang tahu seperti apa aslinya. Tidak bisa. Kenapa tidak? Mulut saya memang nyungih. Iya. Mulut saya memang nyungih. Jadi sejarah, Bu. Sejarah ini sejarah. Ini sejarah. Sejarah drama Cina, sejarah. Iya. Semua berawal dari kecelakaan. Nyam, nyam, nyam. Musik, musik apa cungih minum? Semua berawal dari kecelakaan. Dia mengambil sepeda motor, dia tidak tahu, remnya blong, dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya, terpental, nancap, belahlah bungutnya. Datanglah ambulan Puskesmas Baturiti, berbunyi sirenenya, nyungi, nyungi. Nyui, nyui. Oh, iya. Nyui. Gamelan ibu, ane berlatih kan, begitu ya. Oh, gue dunia orang. Kebing, kebing. Kebing, kebing. Wah, wah. Kebing, kebing. Eh, jangan main bondel, nak jauh roboh nih. Jauh, jauh, eh, jauh. Tadi sebelah bondel. Eh, kita sih. Bali Wijil, Dalem Sidakarya Wijil. Iya, Dalem Sidakarya nasi seribu. Oh, nernak nih, kene, nernak. Ada, ada. Apa sih mau takonin, Mbok? Ada, ada. Eh, salah satu dulu nih. Dijenge catokan gigi kini. Kalau mencang mondres. Gigi asli niki. Asli. Kan dia jenak dia manteko ngenepel. Eh, oh, ini salah satu contoh. Salah satu contoh. Ane kedua. Ane kedua. Kompor tanpa gas hidup di Selingsing. Maksudnya? Di wayan kompor ada ane. Oh, aduh, di Selingsing. Ini, ini, ini. Ada, ada, ada. Nih, nawang aja perbedaan antara nyesep dan nyegut. Intel. Nih, nyesep bungut, nih, jegut bungut. Ya, so. Nyesep, eh, nyesep. Eh, wajib wale aja, aja. Eh, si aing nepuk anak ngalih acang, elak langsung. Iya. Yo, embo. Iya. Alih acang, elak langsung. Sing bapak. Ini, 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 bapak di acang. Sing ida. Ini yang pesu ya, kan? Ini apa, kan? Yang penting kan 10, 10. Hah? 10. Oh, ya. Sing, sing. Yang lain dia saja dah. Ganti ya dan bondres nah. Apa dan? GPP. Apa mana itu? Grab bungut banyak. Ini mana? Ah, lu. Lu jauh. Apa? Dija maan korden nih, dija. Sing nak cara anu ya, cara. Korden di Selingsing jak du kengken ada nu soleh-soleh. Kompor tanpa gas hidup. Bé ada, bé darat hidup mesin lu. Bé apa? Eh, bé ada nih, pecalang, eh. Itu bé ada nih. Ah. Wih, nyanyi ada nih, dia kena bungut nih. Orang kenal ya orang ada jalan. Orang. Kenal, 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 kenal. Iya, mana pemuka, yang iya aja tinggal kau. Memek, memek ni main. Memek ni main. Eh, cok dek, cok dek, cok dek, Mang. Bini gugut, gugut. Memang. Ada yang guru dia, enak. Apa? Anu kan, ndak orang apa misalnya, oh, kan mau nyet. Sing aja pedih, sing teh mulu gigi nih kata, cara nyangkut nih. Kenapa ya sing ngerti nak bahasa Inggris pada dua kali? Halo. Halo, how are you today, bro? Baik. Asik. Ya, enak, enak, sok imut, jajak, alah. Sok imut. Oh, iya. Nah, ngomong bahasa Inggris kan, ya. How are you? Good and fine. I see. How about today? Are you happy? Why? Oh, guru nak orang bahasa Inggris. Sama takon saya, why? Cina, bahasa Inggris, king, king, kasturi aja bungkak. Apa kasturi? Langsung kocok. Ini sebenarnya jelek membawa rezeki, ya. Agak ci jelek, Yan. Bersyukur ci jelek, nah. Cuk, ngomong sih. Ya, cilok aja anak gelem, kan, sih, ya. Aja bahasa Inggris, pada ngomong, ya. Where you from? Selingsing Village. Oh. Ing, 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 ing. Dia gebyong or resort? Ing, iya. Sini aku kemangan, ing. Lah, tanya. Hah? Mi oyor, mi ngomong. Belah, tanya. Belah? Oh. Ini wayah bungut, ini belah ibu. Ini wayah anti belah aja. Abang mana? Rahayu, ya. Oh, rahayu. Halo. Mau punduh soloh nih, nih, nih. Ingat, jangan menyamar. Tapi sementara ini yang sulit menyamar. Ini mau pelit. Ulin, kena anak sulit. Pelit. Pelit. Apa yang mau pelit? Sing batang yang bungut ini. Sing segan-segan, anak ada kengken sebenarnya dua nih, anak. Ngotor sama lu jak dua nih. Ini ya kelah kunci nak apa nih? Dia cara pegawai bungalu, dia dibohong, kelah mesti kunci. Kok uning selingsing, ada kengken ada di selingsing. Oh, gitu, uning selingsing. Ah, ada gelem-gelem dia udah. Maksudnya? Ngak, ngak. Mang, mang, ngak. Cang leteng ing Krisna ring dini yo. Matane idam bungut ne kedah. Orang lain nepuk topeng sida kaya kene san, Bo. Ngak. Oh, iya. Memunyi masih kali ya. Oh. Oh, iya. Ah, jauh amunyi. Oh, ini. Oh, iya. Oh, berarti di Selingsing itu berbagai potensi ada. Ya. Oh, King Krishna salah satunya. Salah satunya. Mana King Krishna, mana ini ada nih? I Payuk. Ada di YouTube, grup Payuk Prumpung. Ada apa dia? Ya, ya, ya. Payuk. Payuk. Ah, kayak selem gini. Ada di lemo apa? Iya. Ada. Ada luwung, Pak, ya, ini cara penyanyi dangder, jangan on, up, up. Itu kap, kap, itu kap, kap. On, up, up, on, up, up. Don, dap, dap. Oyongan awak. Kali lah, awak, ya. Ini nggak nak mengenai don, dap, dap, ya, pogo nih. Tapi ya, ini King Krishna mati aluh, Bang. Ini perlu sing apa kremasi, teflon kan, kalau bang. Sing seken-seken, nah, ke Kang Udiang main nih, Kang Udiang. Udah, tanya. Hah? Weh, weh, Bang Wang, aing mah, ya. Ya. Ya, mantap. Bang Wang, Bang, ini mau munyi. Nya nanya, ini mau munyi, nya mangku aja, ini mau munyi. Apa mangku, ini apa? Gua mangku ben siji. Di Selingsing dia nggak tahu deh, aneh. Oh, oh. Dia tukang sensus di Selingsing, ya. Enggak, apa nih Selingsing itu? Di sini sensus lah di Selingsing. Aneh, aneh, aneh di Selingsing. Lumba, anu, ah. Apa? Kita ini dari mangku. Hah? Lumba. Ini di Selingsingnya pang tawang wanyan. Lumba, wénten anu dari mangku. Nak kéngkén lumba di mangku. Ada nih wayah lumba. Oh gitu. Ada bensin. Tadi mana cerita kopi luar ada ya? Ya. Ada bensin. Ah, ada bensin. Meja winten ada di mangku bensin. Oh, gitu. Oh, bayan meja ada, ada. Itu dulu, sudah dulu. Ada bensin. Ini batu, ada batu. Hah? Oh. Aduh, ya. Ini rumahnya batu, kan? Tapi di Selingsing kan Purnama ketemu Tilem. Sing. Sing. Rumah aja biasa. Iya. Asal bo purnama mangku tilem mantap. Eh, cuma purnama ada, ada nih. Oh gitu. Nah, jadi gini nak semangat saja bumi ini. Coba bisa jauh. Hah? Hidupnya. Ih, kamu aja kena wak. Kalian ya, kalian masih ya, kan mau bayar minta kali. Oh gitu, dia aja main, mau apa ya? Eh, oh, yang mana? Yang orang mana? Aku bunyinya. Oh, ada, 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 ada. Sing cocok, King Krisna lebihan bungut ngomong, eh, sing terima. Eh, nang ngaji main dak kau nang ngaji, dak kau. Kau nang ngaji. Eh, sing cocok, sing ngomong gitu, lebihan bungut, eh, sing cocok. Sokro, hebe, hebe. Sokro. Enak, enak, yang sembali, kan. Ada itu. Masih mangantam, yang semang, semang. Ya, sing. Tak luar, ya. Hei, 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 hei. Orang, Mas, gua mau suntik. Saudara jam bubuk. Nyi, nyuit, mun, hilang. Eh, jadi gini, nah, nih, nak kal ngudiang nih, kal, bo dengar berita. Satwa, nggak awalnya. Ini satwane. Perangkat rohanian. Pergaulane. Perangkat hewan-hewan. Dedarane. Umi-umian. Iki gendingne. Satwane ngene. Iki satwa ngene.